Rignai rok ang post khlaio do, hwnkhe ani channel rogo. Hwnkhe bwrwi rok sao, ano eko rignai swngmani haiya khe ba eko bwthai khulmani rokno sadi hinwi. Hwnkhe ang bachwi no hambai ma rwo. Ang abo nugwi pura uanakha eko bo emon je boto kolokma khe eko bachwi abono bo bachwi ani bachwi bo je abo hai khaikha. Hwnkhe ang bono swngmani kosom hai khe khai hinwi. Hwnkhe abo tamjani eko rang pho hwnkhe chwng ang sai maya bono sai khna rwno. Bachwi mo hwnkhe bo twma khai twma khai bo khe wapri bai de eko bwthai khoi rw. Wapri bai bwthai khokle. Mobile ni nai wapri bai bwthai khokle. Twma bwthai rok hwnwi sidi si hwnla. Ang bwthai bumung manya abono Debbarma bwthai khle. Mane wngkha mobile nai khlai mani. Mobile nai khlai mani. Mobile nai khumani. Ang bono bwthai khe naithok jakha. Bono bai khe nai di asta. Naithok jakha. Sabchuro nangkha nang no je khlai mani. Ma sacha, sacha nangya bwle. Dipchak le paio. Oh, khomani, mane bwthai khomani. Bwthai khomani dipchak le paio. Dipchak. Tangmani to abo somoi rwgwi nang khlaibo. Nije takle to 2 sapta rok tong somani. Hwnkhe rang rok se thangkha ne. Thango, 1000 rok thango. Hwnkhe to mo haino, tamo to nini to mo to sujiya ko sika. Hwnkhe suwi phaka hwnkhe bwswk rok khlai pha. Kowa. 6000, 7000 rok phaka. Pura set o. Set o. Oko, oko, asol, asol soho, asol. Rignai soho 7000 rok phaka. Betha khe hamjak ang mwnai bo ko khe khlai bachai kisa. Mo bwthai amo to pura aro o kwtal hwnkhe mo tetu tangma hai. Tetu, tetu hai khaiwi. Ake sapa buma hai, kintu phiya ba aro kosto khai khna bo birat khai. Mo bwthai ko ko nai. Pura aro kwtal. Ang bachai taisa ri swngkhai, hwnkhe bo bwthai rok kholphru ang norokno phunuknai. Abo agi bo norok sao ano rignai rokni post khaikha hwnkhe abo khlai di hinwi. Hwnkhe amo bagwi tini bachai bai malaikha ang. Hwnkhe abono bachai onek kosto khai khaikha abo kintu. Amono khaina thang khe onek somoi nang khna. Amono ulo phano ang bo rignai swngkhai, haikhe bwthai khophru, ang bono saka bachai ano phone khaidi hinwi, ang bo bwthai rok khophru ang phunuknai. Ano oko Facebook o, WhatsApp, YouTube o sao, kaisa kwnwi ano rignai bwthai khoma rok kisa phunukdi, hwnkhe bahai khe khlai. Aborokno ang phunuknai nono. Nai tongdi chini hachwlwi khoroknwi bisingtwi ang joto bwrwi rokno bo koio, rignai swngdi, rignai swngkha hwnkhe norok bo obo haino mannai. Ta bo rang rijak khe nung le. Twma bwthai hinwi mano? Debbarma bwthai bwle siyang. Abo mung maya, mobile no nai khulai bwle.